Mukhalilanji Khuma maso kulowa mkati kamba kankhawa. Ndati achemwe ali mudandauliranji nawo mbeta ndinso chitonso choposa. Ndati mpaka kukumba kudzipha kamba kamavuto uli nawo mchimwene wanga watani. Ndaona ndinso ndamvatu kuti wayenda wamwa ndinso wajeredwa mokwana kamba kosazindikira. Komatu lero mtsinje wako uwuma popeza yankho la mavuto ako lapezeka. Ndakuonani mwalephera kuoloka wanu mtsinje wa minyozo. Inde zochuluka zaka zapita pa banja koma mwana palibe. Musalire chemwa poti ndi mphatso chabe yogwa kuchokera kwa Namalenga. Lilirani kwa iye zakuninkhani mu nthawi yake. Ndakuonanso tu mchimwene sapato yatha ndinso buluku zigamba koma ndiwe graduate. Certificate, diploma, degree ndinso masters chiswe chikuchita phwando mu nyumba. Kupita uku ndi uko ati ntchito kulibe. Dzola mankhwala kusamba ndi kuchekera thupi ayi ndithu mwachita naso. Kodi nanga kwa Yesu muyesa liti? Ndati mcheukireni ndinso kulirira kwa iye. Zanu zidzayera nyengo idzasintha. Ndati lake khutu siladzimbiri kuti sangamve. Pena kusowa kuulumikiza wake mkono kuti akugwirizitseni. Kungodziyiwala kwa iye basi zidzasintha. Kodi msungwana akuti iwe nzeru ulibe? Yesu akuti ndizosefukira nzeru kwa iwe. Tango sinthani lanu khalidwe muone izo akuchitireni. Kukhomu, kutchanko, kupole, KCN kaya masitisi nzuni. Ndi kwina mukagwerako nanunso. Pokhapokha mukalirira kwa iye mpambe. Ndati gwadani nimupemphe mwana adzakuninkhani. Kumbukani anadzidzimutsidwa sala kukalamba kwake. Mzimayi wosamba mosalekeza anachiritsidwa zitapyola zambiri zaka. Mwayiwala wa pa Betisaida chiyembekezo chitatha. Nanga ino amphawi bwanji mumukayikira chauta kodi? Mwayiwala Yobu anauza nakakamira anadalitsidwa. Ndati matenda anji asautsa m'bale wanga usataye chako chiyembekezo poti Yesu alipo. Limalephera dziko usamangokhala dzipereke kwa iye. Ndilolepheratu dziko koma iye salephera m'bale wanga. Wafika pati umphawi wanu chemwa. Abwenzi mulibe kamba ka wanu okhodzokera umphawi. Ndati pukutani misozi muuzeni wanu Yesu. Pukutani misozi mayi chotsani chisoni bambo. Achimwene musadziphe dziko ndilozunza koma yang'anani kwa Namalenga. Muchedweranji ndi kulira m'malo momuza tate wanu mmwamba. Ndowawa dziko koma ndi Yehova ndilokoma. Mukhalilanji Khuma nanga. Mukhalilanji Khuma.